Abaibai sikobit akatin en ui tugul ole imi, en kainet nebo Jeiso. Bwana Yesu asifiwe. Abaibai kot mising en betutab raini amun kakonech Jehova boroindo nekararan kot mising sikobit kilosu inendet en otisiet nebo betutab raini, ko kokondoisewech en wikit komugul kotar ketuiye betutab raini. Kamoche amwoun kongoi kora amun itesetai kora isubi akot en ole imi, ko kokonech Jehova boroindet keityinen kora en oret nebo musoknotet. Atochin ale sikobit ketestai kibagenge akot betutab raini. So yamengei kemwoin kongoi Jehova amun yoiwech kosulda akot makutikab mugulelwekyok en atkai tugul. Ko boroindo nekibendi en nguni, kebendi kemwoe ng'alek chemi Habakuk, kurkat 2 ak koitet 20. Ako mi Jehova hekalunyin ne tilil, ngosis emet komugul en tainyin. Ongesa. Laitoriat Jehova neimi kipsengwet ak imi kobotech kwandanyon. Alosun Jehova en betutab raini, ko kokoib eung'ung nekim Jehova nenyon, indoisewech en wikit komugul, koiberurech Jehova nenyon en boisionik cheterter, kongoi ot en chametab kei nebo borwekyok, kongoi Jehova nenyon amun okot en kostoik en tugul ole mi Kiptayat cheisubi okot kora laitoriat, otisiet akot wei Jehova nenyon en oret nebo musoknotet. Kakurin Baba ale sikobit kora ityi okot makutikab mugulelwekwak akichek. Ara kinami tuyoni Jehova betutab raini, inam kobotech kwandanyon. Obit kora Jehova ing'ololwech, ityin kora makutikab mugulelwekyok en atkai tugul, sikobit kora Jehova nenyon kilosun ak kitoror kaineng'ung. Ara Jehova nenyon yekitesetai, ko ingoyak makeng'ung en tuguk tugul, amun asoe koyoni en kainet nebo Jeiso Kristo Yetindenyon. Amen. Kibendi kemwoe kayanetab chekiyokto. Ayoni Jehova Kwanda, Kamuktaindet, Yaindetab kipsengwet ak ng'wony, ak Jeiso Kristo werinyin, nekikinegei, Kiptayat nenyon, nekikimanach en Tamirmiriet Netilil, ak kisiberkei ak Maria, kikinyalil en bounotetab Pontio Pilato, kikikartat, kime, ak kikitup, kiwo oldab chekikobek, king'et en betutab somok, komong en chekibek, kiwo barak kipsengwet, ak koteben eutab tai nebo Jehova, Kwanda, Kamuktaindet, tun nyone kokeny, korwokyin chesobtos ak chekikobek. Ayoni Tamirmiriet Netilil, kaniset netilil nebo emotinwek tugul, yamdaetab biik chetililen, nyoetab kat nebo cholwogik, ng'etietab borwek ak sobondab koikeny. Amen. Kilosu Jehova nguno, nekonech kaberurenyin. Kilosu Kwanda ak Jeiso ak Tamirmiriet Netilil. Amen. Nen keib boroindo nebo saet, kemoe kemwoe kongoi Jehova amun kakonam kobotech. Komi makutik chekemokyinigei echek tugul, kebendi keibe boroindo nebo saet, ako kotomo kebendi kenyoru tiendo 218 en tienwogikyok chekilosunen Jehova. Ak yeibata kenyoru saet kondoisewech Geoffrey. Biik che olushotin, si onyoru sorunet, kiyochine yakanet, kingosorwon Yetindet. Obwan biik che olushotin, si onyoru sorunet, kiyochine yakanet, kingosorwon Yetindet. Angen ale yeton Jeiso, angen ale yeton Jeiso, akomuchi koun muguleldonyun. Jeiso kimnatenyin, chapwech oret en yomset, iterterwech bunyondenyon, ikoite koikoech en nyalil. Konech Jesu kimnatenyin, chobwech oret en yumset, iterterwech bunyondenyon, ikoikoech en nyalil. Angen ale yeton Jesu, angen ale yeton Jesu, akomuchi koun muguleldanyun. Koibwech en mesundeito, ak kokonech lapkeiyet, imuchech kebun orenyin, sikenyoru kamung'et. Indoiwech en mesundeito, ak kokonech lapkeiyet, imuchech kebun orenyin, sikenyorun kamung'et. Angen ale yetan Jesu, angen ale yetan Jesu, akomuchi koun muguleldang'ung. Koboi rani akoi koikeny, koribotech mestowot, ngandan imech kot bunyondet, komuktawech Kiptayat. Koboi rani akoi koikeny, koribotech mestowot, ngandan imech kot bunyondet, komuktawech Kiptayat. Angen ale yetan Jesu, angen ale yetan Jesu, akomuchi koun muguleldanyun. Angen ale yetan Jesu, angen ale yetan Jesu, akomuchi koun muguleldanyun. Angen ale yetan Jesu, angen ale yetan Jesu, akomuchi koun muguleldanyun. Angen ale yetan Jesu, angen ale yetan Jesu, akomuchi koun muguleldanyun. Kan kewech kongoi en tiendo nekakenyor, ongebe taitab Jehova kesae. Kiptayat en kainetab Jeiso, kan kebwan taing'ung Baba en kasari, sikewech kongoi amun en ripset ak chomyet notok nekoriribech Baba. Kongoi Kiptayat amun koindoisewech en wikit komugul, akoi nguni kemi kechomegei Kiptayat. Kiptayat en kainetab Jeiso, mi makutik chekakinde taing'ung Baba. Kakisa Kiptayat kele makemwoe makutik chutok Kiptayat, komuch kokasokis en kipsengwet Kiptayat en kainetab Jeiso. Kiptayat en kainetab Jeiso, ingen tuyoni kitinye Kiptayat. Kakisa Kiptayat kele itestai indoisewech, ikonech kimnatet, ikonech naet nebunu taing'ung Kiptayat, simaketesetai en tuyoni Kiptayat kobunchin torornatet ak kamuktaet. Ingen kalosunoishek tugul Kiptayat chemakemwoe en kasaritok Kiptayat, kakisa Kiptayat kele kotochokis en taing'ung Baba. Kiptayat en kainetab Jeiso, ingen okot amdaet netesetai, ko kasa Kiptayat ale itestai ikimitech, ikonech okot kimnatet notok nebunu taing'ung Kiptayat, ikonech ng'omnatet, muguleldo notok ne ayep Kiptayat sikomuch okot kekas ng'alekuk Kiptayat, ak kobunchin torornatet. Kiptayat en kainetab Jeiso, kan kibwat lagokab sukul Kiptayat, kingen Kiptayat kele miten icheket cheyote sukul en wikishek chu kakibe Kiptayat. Ko kasa Kiptayat ale itestai ikimit icheket, ikochin kimnatet. Ingen class 8, Ingen form 4 Kiptayat ak ingen grade 4 Kiptayat. Ko kasae Kiptayat ale itestai ikimit icheket. Ikochin ng'omnotet nebunu taing'ung, si en atkai tugul Kiptayat, komuch konyalil en atkai tugul Kiptayat. Kiptayat en kainetab Jesu, testai indoisewech ak ikimitech en kasaritok Kiptayat. Ingen ot mionitok kikonyo emenyon Kiptayat. Asae Kiptayat kele testai ikonech kimnotet, konech okot ripset nebunu taing'ung. Testai ikonech ng'omnotet nondok nemuch ot keboisien en atkai tugul Kiptayat, sikimuch ot kekirinden mionitok Kiptayat. Kiptayat en kainetab Jesu, ingen kiprutoinik. Kasae Kiptayat ale itestai indoisechi icheket. Indoisechin akoi koit ele bendi kochomegei Kiptayat. Atkai tugul Kiptayat kowekun kongoi. Kiptayat en kainetab Jesu, testai iberurech, testai ikimitech. Kiptayat en kainetab Jesu, ingen okot kokwotinwekchok Kiptayat. Konde taing'ung Kiptayat ale itestai ikimit icheket, ikochi kimnotet ot kandoik Kiptayat, chemokondoisewech en kokwotinwekchok, sikimuch okot en atkai tugul kerib ng'atutikuk Kiptayat, ak kobunchin torornatet en atkai tugul Kiptayat. Kiptayat en kainetab Jesu, mami kiy nekinetin, tuguk tugul kingen kele iyoe Kiptayat, amun asoe choton koit kabarap sengwet en kainetab Jesu Netindenyon. Amen. Kwandanyon nemi kipsengwet, ingotililit kaineng'ung, ingonyo bounotengung, ingoyaak en ng'wony makeng'ung, kou ye kiyai en kipsengwet. Konech raini amitwogikchok chebo ra, ak inyoiwech kat lelutikchok, kou ye kinyonchini kat che lelwech, amemutech ole mi yomset, ako sorwech en neya, amun neng'ung bounotet, ak kamuktaet, ak torornatet, akoi koikeny. Amen. Nan kemwochin kongoi Jehova amun en boroindo nekararan nekokeib nebo saet. Boroindo neawendi akoini nguni ko boroindo nebo lagokab Sunday school. Namatachak lagokab Sunday school, so boroindo olosu Jehova en tiendo neotinye, ak itya nomwa ng'alekab metit, otokotin. Amenibariki, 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 amenibariki. Katika jina lake Yesu, amenibariki. Katika jina lake Yesu, amenibariki. Amenibariki, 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 amenibariki. Katika jina lake Yesu, amenibariki. Katika jina lake Yesu, amenibariki. Ameniokoa, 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 ameniokoa. Katika jina lake Yesu, ameniokoa. Katika jina lake Yesu, ameniokoa. Amenisamehe, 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 amenisamehe. Katika jina lake Yesu, amenisamehe. Katika jina lake Yesu, amenisamehe. Amenisamehe, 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 amenisamehe. Katika jina lake Yesu, amenisamehe. Katika jina lake Yesu, amenisamehe. Ameniongoza, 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 ameniongoza. Katika jina lake Yesu, ameniongoza. Katika jina lake Yesu, ameniongoza. Ameniinua, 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 ameniinua. Katika jina lake Yesu, ameniinua. Katika jina lake Yesu, ameniinua. Losuno Jesu. Losuno Jesu kora. En kainutikchuk kekurenon Abigail Cherotich, amwoe ng'alekab metit chemiten kitabutab Tienwogikab Kalosunet kurget 23 ak koitet 1 komwoe kole, Jehova mestowondenyu, marorwon kiy. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Abel Peter. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 5 verse 44. It says, "But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you." Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Abel Kiprotich and I have a memory verse from the book of Luke chapter 3 verse 9 and say, "The whole human race will see God's salvation." Revelation chapter 22 verse 13 and say, "I am the first and the last, the beginning and the end." Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Faith Chebet. I want to share a memory verse from the book of Proverbs chapter 16 verses 5. It says, "The Lord hates everyone who is arrogant. He will never let them escape from punishment." Tienwogikab Kalosunet kurget 1 ak koitet 1 komwoe kole, iberurot chi nemonome ng'alekab biik cheyachen, amatononen oretab kipteng'eng'inik, amateben ng'echeretab sasik. Kongoi mising lagokab Sunday School en boroindo nekararan nekaolosu Jehova en tiendo, ako omwa kora ng'alekab metit sikotestai koribok Jehova ak koiwok nemie, yema okot oityini lagok alak yekerok akot en ole miten en inguni. Ko boroindo nekibendi en inguni ko boroindo nekinyoru sirutik chetililen, ako kotomo kebendi kenyoru tiendo akenge ak yeibata kenyoru sirutik chetililen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Kiyai kipsengwet ak ing'wony, nyoljin torornatet. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Inye nebunun kosobet, nyoljin torornatet. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Inye neiribe Jehova Baba, nyoljin torornatet. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Akot en emenyon komugul, nyoljin torornatet. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Inye neimuktewech tugul, nyoljin torornatet. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Nyoljin torornatet, nyoljin tekisto. Nyoljin kotugul Baba. Inye neimuktewech tugul. Amen. Kanamwochi kongoi Jehova neo amu boroinwek chekakebunu akoi yu kakeitu kobo torornatet Jehova, ne aibe kora boroini sikobit atachin eng boroindo nebo sirutik chetililen. Kikureno Faris Chirchir ak asome kebe taitab Jehova kotomo kesoman sirutik chetililen. Ongesaa. Kanamwa kongoi neo Jehova amu chamyet neo mising neichamech koting'ololwech eng kila betut Jehova. Ne kila ngoeche ak koimeni komi tugosiek cheng'ololwech chekekere eng konyek Jehova ak chekikose eng itikyok. Ko ngomwa agenge neing'ololunech ko sirutik chetililen, ne kasa Jehova ale iwendi koityin mugulelwek ak sobonwekab biikuk chekere Jehova, iberur akichek sikobit konain inye inyegei Jehova ne i Kamuktaindenyo. Amu kasayoni eng kainet netilil nebo Jeiso ne Kiptaiyandenyo. Amen. Kakeng'alalanu eng kasarta nekakebwa ne nekit kobo wikisiek 3, ko ng'oliot ne kokitonone ko kikimwoe kele kebeberwek chebo komonut mising eng sobetab chito, ne kebeberta netai nekikiker ko muguleldab chito. Nekikiker komie ak itya kenai kele muguleldo ko kebeberta nekararan mising, ne yon kakirib kimuchi kesob sobet nekararan eng emet, ak itya kebwa kebeberta nebo aeng keker kabwatutik. Kepcheune noto kora aeng, ak itya ketuch ko kakeker kabwatutik chemi Jehova ak kabwatutik chekiesio Jehova kit neu. So eng betutab raini amache keker kebeberta nebo somok, ne noto ko tamirmirietab chito. Ne angen komie ale ingen ile eng sobetab chito komi kebeberwek somoku eng sobetab chito. Mite borto, mite tamirmiriet, ako mite sobondo. Ne ngeng'alale, tom keng'alal akobo borto. Lakini ngiker ko kebeberwek chekikere eng konyekchok ko nebo borto. Lakini mite chemi orit, cheui akot kopiman mashinishek chebo inguni. Nonin ale yecham Jehova amu kamwa siret kole ngobendi kenyisiek kotesetai kowendi barak ng'omnotet, ko kakimwochin Daniel kelechi betusiek chebo let kowendi barak ng'omnotet. Noni ale ite betusiek chemuch kobit ng'omotik ak musongnotet nemuchi kobesio, ak itya kotok tamirmirietab chito nemi orit, angot kochomchi Jehova ng'omotik koit yoto. So eng betutab raini ko kamwa ale kibendi kekere tamirmiriet nebo chito, sikobit kenai kele tamirmirioni kotepto ano eng taitab Jehova. Angen komie ale ingen eng siret yekisoman anan nemakisomani nguni, eng taunet komwoe kole Kingokakeyai chito, ko kikiyai eng ng'ung'unyek. Kikiyai chito menet nekikararan, kangokakeyai kityo koru borto eng ng'weny yo, komwa siret kole kiibusyi Jehova kabuset nebo sobondo. Kangokakobusyi, komwa siret kole kiek chichoto chito nesobe. So neboru kole kingokakeyai bortoab chito, komi kiy nekirartaat, kimokomi sobondo. Koyai kopchechi Jehova kabusenyi. Maboisie Jehova koristo nekiuse. Amu angen ale ingen komie ile, kangeyai chito kakosopcho tiong'ik. Kakiyai chito eng betut nebo lo, ko kakosopcho toritikab soet, kakosopcho chemi nyanjet, akot tiong'ik chebendoti eng emet ko kisoptos. Neboru kole kimite koristo nekichuti tiong'ichoto. Ak ko anyun kimakibusyi tiong'ik. Kisopcho kityongon amu kang'at Jehova kole kosopcho. Lakini chito nekakiyai eng betut nebo mwisho, kibusyi kabuset nebo sobondo. Ko amache keker betutab raini anyun, kiyoto kikibusyi chito kele kamanutienyi ko nee ako toreti nee eng sobetab chito. Ngetaune somanenyo Yohana kurgenyi 4, kebendi kesomani, ketaune koitetab 19, kesomanate akoi koitet nebo 25. Yohana kurgenyi 4, koitenyi ko 19, ak kesomanate akoi 25. Nemwoe kole, kolenchi kobokoriot Kiptaiyandani, Kaker ale imautyo. Kisoe kwanisiek chok eng tulwoni, ak olen akwek Jerusalem ole kanyol kesae biik. Kolenchi Jeiso kobokoriondenoto, Iyoni, iyana nyone sait ne maosoe Kwanda eng tulwoni anan eng Jerusalem. Osoe ne mongen, kisoe achek ne kingen, amu bunu yetunet Yahudik. Ako nyone sait ak kakoit nguno ye soe Kwanda soik chebo iman eng Tamirmiriet ak imanit. Amu cheng'oti Kwanda cheu choto koek che soe inendet. Jehova ko Tamirmiriet, ak kanyol kosa inendet eng Tamirmiriet ak iman che soe inendet. Kolenchi kobokoriot, angen ale nyone Mesia ne kekure Kristo. Yenyo inendet komwawech tuguk tugul. Kolenchi Jeiso, a inendet ne ang'ololun. Katuiyo Jeiso ak kobokoriot nebo Samaria, ne ki chepyosoni komaking'olole atebenyi rani kele kiu nee. Lakini kacham ng'alalet ne kotinye chepyosoni ak kabwatutikchik che kororonen. Kangotuiyo ak Jeiso, kolechi kanai ale imautyo, lakini kamwa biikab Israel kole okay, yoche kesoe Jerusalem. Lakini kingen kele koboch betusiek chebo laitoriat Jeroboam ko kikisaa eng Samaria ini. Ak kikotestai biik chebo tai kootis, lakini yait Kristo ne inendet ko Mesia, nyokonetech ng'alek chechang. Kotoi anyun eng yotok Kristo kong'alal ng'alek che kikere betutab raini, na kamwa eng 23 kole, ako nyone sait ako kakoit nguno, ye soe Kwanda soik chebo iman eng Tamirmiriet ak imanit. Ak itya komwa kole Jehova ko Tamirmiriet. Ko ng'olion ne kakicheng ng'alek oeng eng yo. Ng'olion netai kamwa kole Jehova ko Tamirmiriet. So, nekiyoni komie kele Jehova ko Tamirmiriet, ko ne kamwa ketou ale amu Jehova ko Tamirmiriet, ko kikonech Jehova kebeberta nebo Tamirmiriet komeny orinyo. Ang'alale Tamirmiriet nebo chito, mang'alale Tamirmiriet ne tilil. Yoche kibeshe komie kenai kele mite Tamirmiriet ne tilil, ako mite Tamirmiriet nebo chito inendet ne nenyi. Amu Tamirmiriet ne tilil kobo Jehova, ako Jehova. Lakini Tamirmirietab chito inendet, angisub atkan kora yo kisire eng sirutik, kesire keboisie T ne ming'in. Yo ng'alale Tamirmiriet ne tilil, anan ko Tamirmirietab Jehova, kosire koboisie capital T. Lakini yo ng'alale akobo nebo chito, kosire koboisie T ne ming'in. Sikobit kobor kole tinye chito Tamirmiriet. So nakamwa komie kole, nyone betut ako kakoit nguni, ye soe soik chebo iman Jehova eng Tamirmiriet. So ne ng'oliot netai nekinyoru eng yo komwoe kole, yo kisoe Jehova, chito koyoche kosaeng Tamirmiriet. Yoche kosaeng Tamirmiriet. Chi age tugul nesoe Jehova, koyoche kosaeng Tamirmiriet. Angen ale moche kou ibeshe inai ile Tamirmiriet ko nee. Yo imoche sibeshe eng oret ne rahisi ko kabwatutikuk. Amu kabwatutikuk ko Tamirmiriet choto. Mami chi nekoker kabwatutikab chi. Mami. Sikai iker kabwatutik, ko ya kakisir. Yo kakinde kartasit, ko ngesir koiku ng'alek. So neboru kole Tamirmiriet ko ng'alek. Tamirmiriet ko tuguk chemakikere eng konyek. So nakamwa kole itu sait nekesoe Jehova eng Tamirmiriet. So ng'oliot netai nekinyoru ko nakamwa ale, yo kibendi taitab Jehova kesoe, kebendi eng Tamirmiriet. Inganda kibendi eng borto, lakini nepkong'ololi ak Jehova ko nemi orit. Kiker ngap kobwa biik kanisa lakini loen. Ngap kobwa sinye biik kanisa akotebi ng'ony. Akot ngap komi chito tuiyet. Cham achame korokendoet necham keboisien kale kitun kolechi mwalimu mwanafunzi, tonon. Kotonon eng lazima. Koi kole lakwanata, katonon borto lakini katepche ng'weny sobondo. Ne ngilen iker ko kiman amu kitepche ng'weny kabwatutik lakini katonon borto. So kono kityeme kecheng kele Tamirmiriet ko nee noto mi orit. Kakimwa kele Tamirmiriet ko kebeberta ingiro nemi oring'ung. Amu ngap sait age ile chito kwai kit, koyoe borto lakini kaesio orit. Ile chito tebi kouni, koyoni iman akot kasarta nekimiten nguni raini, kochang biik cheyoe tukuk kityo amu kalya, amu kakimwochi. Lakini ngorinywa komaiyoni orit. Ne kityo ng'on amu iywei ng'atutik, iywei tukuk chekakimwa kole kityo kanai amu kakimwa. Lakini nda isubi eng iman, komi neesio eng orit. Ko noesio kochome eng orit, ko Tamirmiriet anyun noto. Ako Tamirmirieng'ung noto. So yo imoche inai ngot ko keeshe kit eng Tamirmiriet anan ko keyan, inoe kit nemi oring'ung neng'ololi. Ko Tamirmirieng'ung noto. So nakamwa ng'oliotab Jehova kole, nyone betut, ako kakoit betut, nekiyote Jehova Tamirmiriet. So koni kakase taarorun ale, yo kewe kanisa, angele ongeng'et ketien, komi biik cheng'etos kityongon, ako nda ilen iker komabire eunek. Katebi kityo kunoto lakini tiendos biik alake. Komi biik cheyoe kit lakini loen kabwatutikwak, ko Tamirmiriet anyun noto neloo, ako Tamirmiriet nemami ole nekit. So ng'oliot netai nekakinai kakimwa kele, kiyote Jehova Tamirmiriet. Kiyote Jehova Tamirmiriet. So yo kewe ole kewe, ihakikishan ile mi kabwatutikuk yoto, tebe kabwatutikuk yoto, sikobit koik akenge eng taitab Jehova. Ongebe ng'oliot nebo aeng, Tienwogikab Kalosunet 31. Kaitenyi ko 5. Tienwogikab Kalosunet 31, kaitenyi ko 5. Kekas kit nemwoe Daudi. Daudi ko akenge eng biik chekicheng Jehova eng sobenyi tugul, ako kibaibait Jehova. Tienwogikab Kalosunet 31, kaitenyi ko 5. Kande Tamirmirienyun eunekuk. Kiityacha ee Jehova, inye Kamuktaindet nebo imanit. Kande Tamirmirienyun eunekuk. Kiityacha ee Jehova, inye nebo imanit. Ekas kit nekamwa Daudi, kale, kande Tamirmirienyun eunekuk. Kande Tamirmirienyun eunekuk. Male kande bortonyu eunekuk. Kande Tamirmirienyun eunekuk. Yun kakibunu kakimwa kele kiyote Jehova eng Tamirmiriet. So nekaborwech siret kole imuchi Jehova kotach tamirmirikyok. Imuchi kotach. Imuchi Jehova kotach tamirmirieng'ung. Borto kobo ng'wonduni. Borto ko kerkei ak ngoriet nekilochi. Lakini nekimuchi kinde eunekab Jehova ko tamirmirikyok. Ako no kamwa ale ngiker eng siret kakisir keboisie T neming'in. So nekatok kole kitinye kamuket kinde tamirmirikyok eunekab Jehova. Itinye kamuket ikochi Jehova tamirmirieng'ung. Ilechi Jehova, kakonin ibou tamirmirienyun, kakonin Jehova sikobit irib. Asikobit ang'alale ng'olyondoni, angen ale ingen komie ile kebeberwek chekityeme keityi kotamirmiri koboisien ng'olyononoto. Jehova kotamirmiriet. Setani kotamirmiriet. Malaikaisiek kotamirmiriet. So ko ngot ko chu kayemech tugul kotamirmirik, koboru kole akot echek koyoche keng'omekitu kenai kele ilyochini tamirmiriet nemi oring'ung. So nekamwa Daudi kole, konde tamirmirienyun eunekuk, ee Jehova. Nomoche atebenen rani ale, tos mi tamirmirieng'ung eunekab ng'o? Tos mi eunekab ng'o tamirmirieng'ung? No kamwa ale asikobit komeloitu, atebe ale tos mi kabwatutikuk kebeberta ingiro? Tos mi kebeberta nebo Jehova anan mi kebeberta nebo bunyot? Amu kamwa Daudi ko kamwoe kongen kole kakobichi luget, koleji Jehova konde tamirmirienyun eunekuk. Onginakte kitikin. So neta ng'olyon nekinoe eng yo kamwa kele kindei eunekab Jehova tamirmirikyok. 34, ongebe 34, kemi yoto, Tienwogikab Kalosunet, koitenyi ko 18. Tienwogikab Kalosunet 34, koitenyi ko 18. Nekite Jehova icheket che ilyotin mugulelwekwak, akosoru ichek che kanyeratitu eng tamirmirikwak. Nekite Jehova ichek che ilyotin mugulelwekwak, akosoru ichek che kanyeratitu tamirmirikwak. Tamirmiriet ne nyerat ko neiming'inekei. Ya kakimwa kele kenyeratit, ko kiming'inkei. Yani koek chito nekaindekei ng'weny inendet. Koek chito nekamwa kole manyolu, lakini nyolu Jehova inendet. Mabo komonut, lakini bo komonut Jehova inendet. Ko noto ko kinyeratkei. So nekaibor kole nyolu kinet tamirmirieng'ung koek neinyerotekei. Nyolu inet koek neiming'inekei. Nyolu inet koek nemwoe kole nyolu Jehova kosiro. Ayani ale kiker biik mara itebekei ile itorortoi ano chito eng tamirmiriet. Inoe eng kabwatutik. Ya kang'alal chito inoe ile chichi koming'inekei anan chichi kotinye nyerotiet nekanyeratkei eng orinyi. So ng'oliot nekinoe eng yo nebo somok kemwoe kele nyolu kinyeratkei eng taitab Jehova. Nyolu kikochi, nyolu kehumblen tamirmirikyok. Nyolu kinetkei kiming'inkei eng orit nenyo. Nyolu komi kaming'inetab kei orit neng'ung simuch kotachin Jehova. Amu kamwa kole nekite Jehova. So chito age tugul neiming'inekei eng orit ko nekite Jehova inendet. Lakini neitororeke komanekite Jehova. Nginakte kebe 51 koitenyi ko 10 kotakemi yoto, koitetab 51 koitenyi ko 10. Takemi Tienwogikab Kalosunet. Yoiwo muguleldo ne tilil, ee Kamuktaindet, ak iyoiwo tamirmirienyun kolelit, ak iywokyi eng oret, eng orit. So ng'oliot nekinyoru eng yo kemwoe kele kimuchi kelelit tamirmirietab chito. The spirit of man can be renewed. Kimuchi kilelit. Kimuchi kilelit. Kekas kit nekamwa Daudi? Kale, ak iyai tamirmirienyun kolelit, ak iywokyi eng orinyu. So iboru kole nyolu kilelit tamirmiriet, imukokse kilelit. Ya kakile kilelit koboru kora kole imukokse kora komurit. So nekatok kole kingen Daudi komie kole imuchi Jehova kolelit tamirmirienyi. Kangonyone Kristo emoni, ko kakonam tengekto chito nekamatakomi oret age tugul. Inyokotilil eng korotikyik sobondab chito, koboto tamirmirienyi. Ak komwa kole age tugul neiyoni kotilili ng'oliotab Jehova. So tinye kimnatet ng'oliotab Jehova kotilil, sitya kometeb ile itilili ne kabwatutikab chito. Itilili ng'oliotab Jehova. Anan itilili ne tamirmirietab chito. Ongebe Ibrani ko, ongebe Ibrani 4:12. Kebe Ibrani 4:12. Ibrani 4:12. Kenai kele tos nee ne tos kotilil tamirmirietab chito. 4:12. Amu, ayani ale kaonyoru, Ibrani 4, koitenyi ko 12. Amu sobe ng'oliotab Jehova, ako kim ako ng'atip kosir otwetab chok ne ng'atiben komoswek tuwai, ako tore akoi kobesio sobondo ak tamirmiriet, ak ole tuiyechin kowek ak amset, ak chepchep kokuiyo kabwatutik ak makutikab muguleldo. Na kamwa komie kole amu sobe ng'oliotab Jehova, ako kim ako ng'atip. Kamwa kole imuchi kobesio sobondo ak tamirmiriet, ako chepchep kokuiyo kabwatutik. Imuchi kokuiyo ng'oliotab Jehova sobet nebo tamirmiriet. Ayani ale kikas kasarta nekakiamdeun ak ikas kit nekachirchir sobondong'ung. Ngap kesoman ng'oliot nemi kiy nelechin, ako chekuk anyun ng'alecho, yai kiy. Ko noton nechirchiri kot koit tamirmiriet orit. Amu katakomwa eng kewekchigei yun, ongebe Yohana. Ongebe Yohana kurgenyi ko 17. Kasarta nekasoe Jeiso, sochin alamalaik nekamwa kole itilil ichek. Tilil ichek. 17:17. Katyeme kenai kele kalein, kamwa Daudi kole, yoiwo tamirmiriet nyu kolelit. Ko nekakityeme kikuiye kenai kele, tos kitilildo ano tamirmirietab chito? Amu borto kiuni ak beek. Imoche iun, imoche itililitu, iunigei. Imoche imwet, imoche kotililitu ngoroik, imwete. Ani anyun tamirmiriet kitilildo ano? Kitilile nee? Kas 17:17 eng Yohana. Itilil ichek eng imanit. Imanit ng'olyondeng'ung. Itilil ichek eng imanit. Imanit ng'olyondeng'ung. Itilil ichek eng imanit. Imanit ng'olyondeng'ung. So nikakisubu ng'olyon nekamwa Daudi kole, Jehova, ak iyai tamirmirienyu kolelit. Iyai tamirmirienyu kolelit. Angen ale ang'ololi komi biik rani chekikomurekitu tamirmirikwak. Kikomurekitu amu miten nyitatet orit, miten nerekek, miten tengekto orit. Ko kikomurekitu. Kitebe kas kele kitilile nee? Kitilile nee? Tos iyai nee kot kotililit muguleldong'ung anan kotililit tamirmirieng'ung? Kamwa kole itilil ichek eng imanit, amu imanit ng'olyondeng'ung. So nekakase tekuye inai ile nyumnyum kitilil tamirmirieng'ung. Nyumnyum kitilil. Nakamwa ale tamirmiriet ko kabwatutik cho ibwoti. Yo kibesioi eng kabwatutik. Lakini tukucho ibwoti kotinye ak tamirmiriet. 51:17. Kotakemi yoto. Korosekab Kamuktaindet ko tamirmiriet nekikoil. Korosekab Kamuktaindet ko tamirmiriet nekikoil. Yo kenyoru ng'oliot nekamwa kole tamirmirikyok komuchi koik korosiot eng taitab Jehova. It can be a sacrifice in the presence of God. Imuchi koik korosiot. Imuchi koik korosiot. Ayani ale ngikuitosi ng'alek chemiten Romanik, ongebe yundok. Romanik 12. Ngechakte kebe Romanik 12 kurgenyi ko 1. Sikobit kituiye ak notok no, nakamwa komie kole. Notok anyun chekitupche, asomok mising eng rirenosiekab Jehova ale okoite borwekwok koek tiseiwot nesobe, netilil, netochoksei eng Jehova. Notok boisieng'wong nenyolu. Amu oyonye katepto betusiechu, koi ngewalak eng kalilitetab kabwatutikwok, sikobit onai komie maket nemie netochoksei ak kokesunotkei nebo Jehova. Kale okoite borwekwok koek korosiot. Nganda kamwa eng yo kole eku korosiot borto, ko kangomwa eng komasin kora kole eku korosiot tamirmiriet nekakoil. Tamirmiriet nekakonyeratitkei ko korosiot eng taitab Jehova. Noni ale ngap kotebekei biik kole ara aibe nee kwo taitab Jehova? Amu sait age ngap kole chito ibokochini nee Jehova? Matinye rabinik, matinye nee. Lakini akot buch eng nyeratieng'ung nekakoil muguleldo komie ak iwe taitab Jehova ak ilechi Jehova, taach muguleldonyu nekakoil, taach tamirmirienyun nekakoming'inkei. Kotoche Jehova ak itya kokonin iyeku agenge eng kotab Jehova. Moche kebe Matayo. Matayo kurgenyi ko Kurgenyi ko 5, kaitenyi ko 3, sikobit kekas kit nekamwa Jeiso ak ine eng yotok Matayo. Matayo kurgenyi ko 5, kaitenyi ko 3. Boiboen chebo non eng Tamirmiriet, amu nenywa bounotetab kipsengwet. Boiboen chebo non eng Tamirmiriet, amu nenywa bounotetab kipsengwet. Ani ale itebekei ile amune sikomwa siret kole Tamirmiriet nebo noni? O ng'oliondono kotaikuye inai ile akoi nguni komatinye Tamirmirietab chito ole menye. Kikole Paulo, amenye kot nebo menet. Kole Petero, amenye emait. Ko chito nemenye emait kobo noni? Na raini inyoru chito nemenye kot nekakichobochob ak ngoroik, kobo noni chichoto? So nekamwa kole Tamirmiriet nebo noni? Tamirmiriet nemwoe kole mami kaa. Tamirmiriet nemwoe kole tomo anyoru tuguk cheamokchinigei. Ibwoti atindoniotab chichi kinye nekinyonjin Jeiso ak itya kolechi Jeiso, ayoe nee si anyor bounotetab Jehova? Kolechi Jeiso, ingen ng'atutik? Kole angen. Ng'atutiet netai komwoe kole nee? Kole amechorse, amerumishe, amoibkei. Kelechi ingen choto? Kole angen, kiayai tugul koboe ko aming'in. Kiamatkei chichoto. Kiamatkei, kimakotinye shida. Amu kikorib ng'atutik mi komie, kelechi tomo kit agenge. Alde tuguk chetinye ak isubwo, sinyoru mogornotet eng kipsengwet. Mwoe siret kole kioroken chichoto, ak itya kwo. Amune? Kimainyerat kei eng Tamirmiriet, amu kikose komie eng yametab kei. Ko nakamwa Bible komie kole, ongewekchigei Isaya. Kewekchigei Isaya 57. 15. Isaya 57:15. Mi ng'alek che kororonen kabisa che kasir maotiot che mi Isaya 57:15 kole, ketaune 14 ak kesomanate. 57:14 ak kesomanate. 14. Ak mwoe inendet kole oyai ochop oret, oiste konokutiet eng oretab biikchuk. Amu mwoe Jehova kouni, inendet nemi barak ako toror nemenye koikeny, ne tilil kainenyi, kole, amenye ole toror ako tilil, koboto inendet ak ine nekakonyeratkei eng Tamirmiriet ak koming'inkei sikobit kisob Tamirmirietab neiming'inekei, ak kisob mugulelwekab cheinyerotekei. Amu makibortosi akoi, amakinerechi kotugul, amu kakotonuch Tamirmiriet eng tainyu ak sobonwek che kiayai. So nakamwa komie kole eng 15 kole, amenye ole toror, ketaune kwenet. Amenye ole toror ako tilil koboto inendet ne kikonyeratkei eng Tamirmiriet ak koming'inkei sikobit kisob Tamirmirietab neiming'inekei. Angen ale ngeng'alale kaming'inetab kei, noto amune kamwa Jeiso kole Tamirmiriet ne boiboen chebo non eng Tamirmiriet. Amu tun kobunchin bounotetab kipsengwet. Ngemwa kuno kakimwa kele mi biik chengen kole ngorinywa kotinye rartaet neo eng maketab Jehova. Kocheng'e kila betut. Cheng'e kila betut. Bichoto nginyoru kobwone kanisa. Bichoto nginyoru kotyeme kila betut koker kole kacheng Jehova. So komi biik chemamake kiy. Korogenet ne rahisi koni. Biik chebwone kanisa kila koboru kole mi kiy necheng'e. Ko chito nemanyone kanisa, ko nyokocheng'e no ako yamatkei. So nginyoru biik che atkan kora koitu kanisa, nyokokutuny kosa Jehova, kolechi Jehova rirena, chobwo koret eng olimbo kipsengwet amu matinye meng'otet eng ole nebo koikeny. Kakimwa kele ko bichoto ko biik chebanandos. Eng ng'alek alak kamwa kele biik chematinye tuguk che chechwak. Ya kakimwa kele banani chito komatinye tuguk che chechik. So eng emoni komakitinye tuguk che chechok. Akot makornatosiek kobeku, tuguk chekitinye kobeku. Lakini yekinai kele Jehova ko inendet netinye boroindo kokonech meng'otet eng kipsengwet, kikelchinigei. Moche kebe Tesalonikek netai, kurgenyi ko 5, kaitenyi ko 23. Tesalonikek netai, kurgenyi ko 5, kaitenyi ko 23. Kekas kit nekamwa Paul akine komwochi biik chebo Tesalonika ng'alek chekororonen. Ak ingotabanak eng katabanet ne nyitat, ak ingotabanak eng katabanet ne nyitat Jehova nebo kalyet. Ak ingoribokis komie tamirmirikwok ak sobonwekwok ak borwekwok, komatinye kiy nekimuchi kirwokunenok eng nyonunetab Kiptaiyandenyo Jesu Kristo. Acham ng'oliot nekamwa kole, ingotabanak eng katabanet ne nyitat Jehova nebo kalyet, ak itya koribokis. Ng'oliot neo nomoche inam ko nakamwa kole koribok tamirmirieng'ung, sobondong'ung ak bortong'ung. Kebeberwek somok chekale Paulo kerib: tamirmiriet, sobondo ak borto. Kole asi betut newekse Kristo, komami kiy nekimuchi kirwokyi eng tamirmiriet. Mami kiy nekimuchi kirwokyi eng borwekyok. Mami kiy nekimuchi kirwokyi eng sobonwekyok. Ngandan nekit kituitosi sobondo ak tamirmiriet. So, nekamwoe ale kararan komie kenai kele eng kasarta netun kowekse Kristo, kirwokyin tamirmirieng'ung, kirwokyin bortong'ung, ak kirwokyin sobondo. Kechikili ngot komi kiy netos konam eng betutab kirwoket. Lakini kararan amu kainai komie ile itilili ng'oliotab Jehova. Itilili ng'oliotab Jehova. Kikata komwa, ibwoti ng'oliot nekimwa Daudi kole itilile nee mureno orenyi? Kole itilile ng'oliotab Jehova. So iboru kole asikobit kotililit tamirmiriet, konyolu kiamchi ng'oliotab Jehova kila. Kila. Isoman Bible, ipchi it amdaet, ipchi it tienwogik chebo Jehova. Ak irip sikobit komachut kiy neya netun kirwokunenen. Amu betutab kirwoket, kuikamwau eng taunet, ko kingoyai Jehova chito, ko kinde tamirmiriet nekimakotinye tengek. Kabusanak kibunu Jehova, ko kimakotinye tengek. Kitilil. Ako tun keweksei taitab Jehova, keweksei kora ko kitililen. Ng'oliot nebo mwisho, kebendi Amdoindet kurgenyi ko 11, kaitenyi ko 7. Sikobit kituch eng yoto. Amdoindet kurgenyi ko 11, kaitenyi ko 7. Kartasisiek chik ko 645 eng chebo Kalenjin. 645. Ak kowekyigei ng'ung'unyek ing'weny kou ye kinye, ak kowekyigei sobondo Kamuktaindet ne kikonu. Ak kowekyigei ng'ung'unyek ing'weny kou ye kinye, ak kowekyigei sobondo Kamuktaindet ne kikonu. That is a mystery. Kwong'utiet. Kingomi Jeiso kimurtoiyot kolechi Jehova, "Tai tamirmirienyun. Tai tamirmirienyun." So, iboru kole nyolu konai chitugul nesobe kole, akot matiny kiesio chito Jehova, komi betut newekse sobondo ak tamirmiriet ole kibunu. Sip ketebe anyun kelechi, kiyai nee eng ole kimi? Kiyai nee eng emetab biik chesoptos? Kole maboisie boroindonyu komie, kiaboisiechini ing'undet. Kolechi Jehova, mami nabas neng'ung. Kole age, kiaboisieun komie Jehova. Kiatobonchingei, kiacheng togeng'ung, kiaribe ng'oliondeng'ung tamirmirienyun. Kolechi Jehova, nyo ak inam bounotet. So, akase tekuye komie inai ile tun kebendi kipsengwet, kowendi sobondong'ung ak tamirmiriet, ak ilokchi borto nebo kipsengwet, nebo koronoto. So ko kararan kerib komie, kaaroru ale tamirmiriet ngang'alal kuno, ko amu mekere, ipimane kabwatutikuk. Tukuk chemi kabwatutikuk, ngot ko rani tukuk chemi kabwatutikuk, ko tukuk chebo kalyet, tukuk chebo mieindo, chebo rirenet, chebo chomyet, inai komie ile mi Tamirmirietng'ung ole kararan. Lakini ngot ko tuguk chemi ko chebo ingelelnotet, tuguk chebo borioshek, tuguk che uen, chemonomegei ak oretab Jehova, inai ile takomakat iboisie ng'oliotab Jehova sikobit iegu agenge che tun kondii bounotetab Jehova. Amache ale koberurin Jehova akoyaun nemie yeichoboksei sikobit iwe taitab Jehova sikotililin. Amache asoun eng betutab rani. Ongesa. Amwae kongoi neo Jehova amu kaikonech boroindo kisiach sirutik che tililen, nekakokweny siret ne tilil Jehova mugulelwek ak tamirmirikyok Jehova. Kongoi eng ichek chekakochikil ng'olyondoni ako kakonai kole mi kiy neyoche kotyach Jehova. Ko kasom ale ityokyi eng kainetab Jeiso. Kot komi tugun chekikonde kabwatutikwak, chekikonde tamirmirikwak chemonomegei ak taing'ung Jehova, ko kasom ale siistechi sikobit Jehova kosopcho sobet nebo tililindo ak sobet nekararan Jehova. Kaberur biikuk Jehova ak asa ale iyochi nemie, amu kasa ayoni koboto kongoi eng kainet netilil nebo Jeiso ne kotyokindenyo. Amen. Nen kemwochin kongoi Jehova amun kakong'ololwech en oret ne inegen nekakocher oritab mugulelwekyok. Ongetestai keboisien sirutik chetililen en atkai tugul sikobit kotestai Jehova koiwech nemie. So boroindo nekibendi en nguni ko boroindo nekiote Jehova en tuguk chekitinye, nesire ko kikochin mugulelwekyok en atkai tugul, sikobit kora koilyo akot en boisionik chekiyoe ak ketii boisiet nebo Jehova kibagenge. So nan kemwoun kongoi yeitesetai itie boisietab Jehova, ko amun imi en ole imi, komuch iityi kebeberta nebo konunoik en paybill number 400222, ko account ko 562865 hash. Ko yon kitesetai en kebeberta nebo konunoik, kebendi kenyoru tiendo agenge yekitesetai en kebeberatet. Toretindet ne nekit yemi nyalilda. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Oh, Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Ingen che en sobeng'ung, mwechin Kiptayat Jesu sikotoretin. Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Meingen cheibune en sobeng'ung, mwechin Kiptayat Jesu sikotoretin. Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Milet nekibila kenyisiek chechang, ituchin Kiptayat Jesu sikotoretin. Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Milet nekibila kenyisiek chechang, ituchin Kiptayat Jesu sikotoretin. Jehova nekemwechini. Kimnatenyon, toretindet ne nekit yemi nyalilda. Ibune tulonok, tembwonok, mwechin Kiptayat Jesu, sikotoretin. Jehova nekemwechini, kimnatenyon, toretindet ne nekit, yemi nyalilda. Ye ibune tulonok, tembwonok, mwechin Kiptayat Jesu, sikotoretin. Jehova nekemwechini, kimnatenyon, toretindet ne nekit, yemi nyalilda. Tuguk chekiamoche en sobenyun, kiamwechi Kiptayat Jesu, ak kitoreton. Jehova nekemwechini, kimnatenyon, toretindet ne nekit, yemi nyalilda. Tuguk chekiamoche en sobenyun, kiamwechi Kiptayat Jesu, ak kitoreton. Jehova nekemwechini, kimnatenyon, toretindet ne nekit, yemi nyalilda. Omwechin Jehova nenyo. Mwechin sikotoretin. Omwechin Jehova nenyo. Mwechin sikotoretin. Omwechin we babanyu. Mwechin sikotoretin. Omwechin we kamenyu. Mwechin sikotoretin. Omwechin, mwechin. Mwechin sikotoretin. Omwechin we tupchenyu. Mwechin sikotoretin. Oh, yemi rabta en sobeng'ung. Mwechin sikotoretin. Oh, en makutik cheimoche. Mwechin sikotoretin. Oh, mwechin, mwechin. Mwechin sikotoretin. Mwechin sikotoretin. Mwechin sikotoretin. Ak yon kemoche kemwoen kongoi Jehova amun kakeot inendet en konunoik sikobit testai koberurech Jehova. So kimoche keib boroindo nekisochini akot boisionik chekiyoe chekibendi en wikit komugul sikobit kotestai Jehova koberurech sikobit kenyoru tuguk akot chekimuch ketien en atkai tugul boisiet nebo Jehova. So kibendi kesoe. Ongesaa. Kanamwa kongoi neo Jehova amu kou kotugul komaking'ete kemwoe kele kingokayai ng'ondet ak tuguk chemi orinyi Jehova, inde eunekab biik Jehova sikobit koboisie akoboisie eunenen. Kongoi eng ichek chekoitiny mugulelwekwak kot kokakomuch koyok kokochinoik kobwa taing'ung Jehova. Asochi ale iberur sobonwekwak, iberur borwekwak, ak iberur boisiosiekwak Jehova. Ak iberur biusiekwak Jehova, koboto akot kabungusiekwak. Baba, kora kosochi ichek chetinye makutik cheterter, ko eng betut nebo rani Jehova nenyo, amache asochi biik chetinye mung'arosiek Jehova. Mi biik chetinye biasharainik chekikonam, kasa Jehova ale ibarait kiwotetab biasharainik choto Jehova. Mi kora biik chetyeme konam projects cheterter, ko kande ichek eunekuk Jehova ale sikochi naet, sikobit yoe boisionik choto Jehova konyor naet ak kakuyet nebunu taing'ung. Baba netoror, kora kanasochi biik Jehova chemi boisiosiek kou kotugul, ale siberur Jehova yebendi boisionik chu kowekse, ingonyor kalyet neo eng mugulelwekwak Jehova. Moche asochi biik cheyoe biasharainik chebo bodaboda, biik chekete karisiek Jehova, ak chi age tugul nemite industry nebo karisiek Jehova, ko kasochi anan mashinisiek alak tugul chekiboisie. Ko kasochi Jehova ale siberur ak iripchi mashinisiek choto boisie Jehova, sikobit eng kila betut yemondo kobendi boisionichu, kowek komie kotinye kalyet eng sobonwekwak, ak kowek kora kobo komiachen mashinisiek cheboisie Jehova. Sochi kora ichek Jehova cheribe kiagik, ale sikobit iberur kiagikwak Jehova. Kotesokis Jehova chego chetinye, ak itya iyotyi kora Jehova ale aldechin Jehova. Baba netoror, angen ale chang boisionik cheyoe biikuk Jehova. Ko kasochi ichek tugul ale yat kurgotik Jehova, sikobit komalo komwa kole kikwoiwon nemie Jehova. Kaberur biikuk Jehova, ak asom ale yochi nemie, sochi kora kipsomaninik Jehova amu mokchingei akichek borotet kobor eng somanosiekwak Jehova. Ale sikobit yochi nemie, si eng kila betut Jehova, ye mondo ak kowekse kotun komwa kole, kiabor amu Jehova nekitoreto. Ko kaberur ichek tugul eng kainet netilil nebo Jeiso ne Kiptaiyandenyo. Amen. Ak ayon ko nan kemwochin kongoi Jehova amun kakwai nemie, kakong'ololwech kotugul en program tugul, kemoche kemwoin kongoi. Sikobit kotestai koribech en wikit komugul, kotar ketuiye kora kochome inendet en wikit nenyone. So nan amakun kaberuretab Jehova en boisionik che iwendi, akot en boisionik chebo gaa, kotestai koribin Jehova kot ketuiye kora. Kibendi kepchee mieindab Kiptayat. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kongoi mising.